YouTube channel Kokborok Day Music channel o. Tamoni male haino haino bai video kwtal twi phaijak wngkha. Mo wngkha kaisa interest norok ani video pulong hote last no video ni skip khe kwrwi norok tamo kobok so norok ani video naitokhe first no hote pulai naitoni ani video skip ta khai tamni himale norok video khe naio phiya baksa comment khaio, comment kaham khaio, comment hamya khaio, please comment kaham kaham khlai jadi. Bisi comment hamya khaio khe ani bwkha dukhu nango, amo bagwi video rok twi sana mood off kwrwi nango. Bai rok, takhuk rok, bukhuk rok, norok please kaham kaham comment khaidi, tai subscribe khaidi, tai like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Norokni comment bo nango, norok support bo nango, norok subscribe bo nango, like bo. Haino haino manjak phirukha Bangladesh ni chini Tripura hao hapaimani. Amo sara din phaikhe, din sal phaikhe, omo haikhe himwi Bangladesh ni borok chini Tripura hao hapai tongo. Omo haikhe Bangladesh ni borok bukung kolok rok chini Tripura hao hapaima hapaima bong bosa mangse bagwi tongsio. Chini bosong rok khe kom kom wng rwk wng rwk. Chini Tiprasa rok thansa wngdi, thansa taphano jora tangkho. Ang belai sajao thansa kwrwi hinwi thansa wngdi chini takhuk rok bukhuk rok chini Debbarma rok chini Tiprasa rok thansa wngya khe omo hai wansa rok chini Tiprasa o hamang hamang bong bong ha sing thanai chini ha wngya thanai belai khe dukhu nangma kok bo bisi dukhu bo nango. Omo hai khe Bangladesh ni hapai khe chabo chabo manjak hwnkhe manjak hwnkhe bono tangwi comment khaisa di. Bomo hai video norok naina muchung je norokni comment khaimani bisingtwi no ang video tubuna bagwi chaitongnai norok tamo video naina muchung je video naina muchung mano kon sadi comment khai tamo hai video tunai ang nokni bisingo nokni bagwi ang bo hai video tunai sadi norok je samani bisingtwi ang video tubuna bagwi chaitongnai norok ani channel o taphano subscribe khai di bell icon no sini di ang video kwtal upload khe notification thangna bagwi. Hello takhuk rok bukhuk rok my audience ang norokno kaisa kok sana muchungo. Omo hai khe Bangladesh ni haphainai rok norok tamo khaina muchung norok rai norok comment nango amo bagwi comment sanjago comment khaidi tei like 1K kari di mo video o tei bwskang ni ang video sak norok ano belai support khaikha hambai amo khe norok ano support khai tongni takhuk no norok ni takhuk omo hai kheno norok no interest interest nang rina bagwi ang video tuhaio omo hai khe Bangladesh ni haphaimani chini Tripura o mungkha Khowai Khowai o haphaimani Bangladesh norok nugwi mankha prothom bo puila video screen o norok nugwi mankha na ang tamoni bagwi video swlama amo kha Bangladesh hani kaisa wansa bukung kolok chwla chini Tripura o haphaimani omo hai haphainai rokno tamo majra rwna muchung norok sadi omo hai khe Tiprasa ni jaga le pairwk pairwk wansa rok le phairwk phairwk hwnkhe bahai khe chukuni ba amo no ang koi sao omo hai choba khaina nangnai choba khaina nangnai omo hai khe wansa rok haphaimani bagwi chwng choba khaina nangnai. Omo hai khe dini dini haphai khe masa masa dino masa haphai khe se bwswk se bang nai di mas kaisa khe 30 jon pai tongo masa masa dino masa masa phai khe se abono ang koi sao belai Tiprasa rok thansa wngnai ekota wngnai bulai toklai ta wnglai di Tripura Debbarma kiching Debbarma rok belai ang okong kok sajak twi wngo ono party khai hwnwi nwng mwtwi party atwi party khai hwnwi kunu ta wala halai di ta bulai di ta buthalai di ta tanlai di o thansa khe tongna se nai chini Debbarma kiching Debbarma wansa rok le bwswk se thansa nai di borok ni kunu election gana phano borok nok rok bokhok lai glak chini Debbarma khe nok bokhok laio bulaio bwtha tamo tamo nok rok sokcha laio amo hai mang please Debbarma my audience amo chini Tiprasa no koi jago thansa wngdi taphano thansa wngna jora tongkho chini jora tabuk thansa wngnani tak thansa wngmaya khe le norok tei boro thansa wngsinai abo ang koi sao chini takhuk rok bukhuk rok no chini Debbarma rok no please khulumbo norok no ang bo ani ang kok sana rwngya phano wngma mung tongo hokong kok phano sasana bo phiya chaya tongkha norok bo nakadi tei jotono nakadi bisi kok sama rok bo ang bisi chaya rok wngkha khulumkha tini bagwi mwswkno video taisa malainai next video tei norok ani channel o subscribe khai tongdi ang video kwtal da khaino norok notification sokna bagwi. Jai Hind, Bharat Mata ki, Tiprasa ki long live. Thank you for watching next. Bye bye. Taisa malainai next video, video kwtal phaitongna bagwi tom video nang bye bye.